Assalamu aleykum. Mi salmini on, muraadu moƴƴuru, mi yetti on. T'éloigne pas beaucoup, s'il te plaît. Mi yetti on moƴƴa. Disons merci à Tantie Mariam des États-Unis d'Amérique. Nos partenaires sont les meilleurs, tellement meilleurs d'ailleurs. Nous avons les meilleurs partenaires du monde. Assistance humanitaire d'urgence, une organisation la plus connue actuellement sur le plan international. Nous sommes fiers de nous et très fiers de nos partenaires. Continuez à nous soutenir, ne vous découragez surtout jamais. C'est aussi Allah qui va payer toutes les personnes de bonne volonté. Et là, moi, je fais juste une surprise à ma maman. Soppanee lan ɗo, non? Ɗon ñaamude. En nete. On jaara. Ko abi chéri? Ay, koy, koy. Ñaamee tawa. Ay, fi buy. Jam tu. E kaaƴe. Onon ñande meri ɗo ka en to mi jooɗo. Oye jam chéri. No ay fi. Kay koy koy. On maranan la. Ande en hadduna mi aran o. Mi hadduna, en hadduna mi aran o. Ah. Ñalani on nani. Ala fi buy. Viens par là. Oyo, oy. Ye, hande non ka leydi mon jooɗaade ne. Oh, oui, ok. Bari, on va par là. Éloigne-toi. Oh, tani julde no hay fi. Yo. Ɗon andi assistance humanitaire d'urgence. Ko mojobere nde Allah, viens ouvrir. Ko mojobere nde Allah. Seleɓe, seleɓe tanti ɗo. En njiyan tani julde seleɓe ɗo. E anndaa tagaaɗo ko wonde yaari ko he. Mi torki on, mi jeeji on, ɓay mi finna on ka won ɗon ton, innu e fee a nan. Tani julde seleɓe ɗo. Jaɓata ɗum ko he ka anndaa pay koy ko wonde yawre. Seleɓe ɗo. Pay ko ono kadi jippore e ley onon kadi. Nene. Tani julde. No hay fi. Mamoudou no fenude lan ɗo. Miɗo wittude Mamoudou no jiiɓinete o mor. Kono maran non. Maranaali ma fuy. Ye. Billahi. Waya fi buy. Inchallah, wulɗa on ko mi woti. Kala ngo mijanoki fiyan ne. O mijanoki fiyan. Ko da fo gayla mo. Billah. Had min kay mi ala tama kala hakkunde yalla. O sikkude on no? Ko da fo gayla mo. Ko woni foogugol goɗɗo? Tama kala. Ko da aray kono naatini. Ko ɗum wadde ko. Bolam saɗɗita ɗo. Allah. Oyo, afuwe kele wendata, sina enen ɗiɗo. Ibarake partenaire di ko di. Wayoy. A ko haala mon non no foti. Eye. Awa, baaba yiɗi. Enen ɗiɗo ko en partenaire gooto. Awa. Tanti, amo men ari kadi. Habbolan, habbolan saɗɗita mi yiila kenda, hoy ko mi ara non. Waɗen non haa yoni. Mama kila pos. Ma turo. Fii yo haɓɓe mon. Oh, oh. No woniri. Allez, on va donner du temps à notre tata. Et puis juste après, on va vous donner le petit secret qui est là, là. On va faire une grosse surprise à nos fans, à nos partenaires. À tout à l'heure. Hey. Jaaraama jaati. Tani julde no hay fi. Tani julde. Ko menen arno ɗo hanki. On annditi men? On annditi men ka? Oh. Hannde kadi men hewtii ɗo. On ɗoni maaro mon kon? Ne boy tanti julde. Honto woni maaro mon? Ko ka suudu. Men halfini ɗon. Mi ñaami non. Ñaami. Ɓe defuna, ɓe defanno? Ɓe defaali taw kon ɗon de. Ñiiri maɓɓe ndi min wowi ndi ñaamude min ñaami. Ok. Albarka nani. Allah yoɓ en fof meɗen. Nani min no mi aranay on may ka salon ka. Ko mi arani ɗo. Tan ɗo e yaade. Mi faala anndingol on kadi moƴƴere ko min addi kon. Ani mi yaalano on hanki meɗen mari mojobere tammbotooɓe miskinaaɓe e julɓe Allah ɓen kala, kala hattonjinɓe ballal mum e hawre e mum. Min walla mo beru taaga amen o. Haray ko partenaire ɓe amen wonuɓe Amérique. Ɓe soɓataa, ɓe haaɓataa, wiyeteeɓe Tanti Mariam. Ɓen Tanti Mariam, ɓe darnani men jaamiu wiyeteeɗo Saba, wonɗo Saba. Ɓe wallitii men golleeji ɗi moƴƴano. Kala ko men holli ɓe, so ɓe mari feere, ɓe wallay. Kala ko ɓe yii kadi, ɓe waltoto men fii Allah wuuti Annabiijo. Haray ko Tanti Mariam, il faut dire merci à tous les partenaires. Merci de choisir Assistance humanitaire d'urgence à travers ses actions sur le terrain. Merci de faire de nous des femmes leaders. Merci d'aider la femme. Merci aussi de soutenir cette maman qui, malheureusement, aujourd'hui, se trouve dans des difficultés très, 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 très compliquées, au fait. Ouais, tous en image comme elle est. Mais nous, on accepte les choses parce que c'est normal. Quand on est une assistance humanitaire, il faut qu'on accepte les choses. Ça évolue avec. Donc, sans surprise, nous l'avons rencontrée hier. Aujourd'hui, nous sommes venus avec elle, chez elle, pour la remettre aussi un bijou. Ça. Allez, surprise. Wow. Ani julde. Ɗum ɗo fof ko onon jeyi. Oh, merci. Albarka. Albarka, mi duyike, mi dukaali. Barka biro mana. Barka daro ɗo, vas-y. Albarka buy. Mi weltike na. Hara hino ɗo. Complet 10 woni. Excusez-moi, s'il vous plaît. Ɗiɗo non fof ko yar ko teelaajo on. Ñowa ɗi. Complet tati. Complet tati. Complet nayi. Complet joyi. Fof ko prix. Jeego. Complet jeɗɗi. Complet jeetati. Complet jeenayi. Complet 10. Voilà, merci beaucoup. Merci, madame. Merci, ton maman. Merci, nani. Ayi no ko Tanti Mariam wontiɓe Amérique, wallitori men ɗum ɗo fof. Donc, haray kadi faynti, on va faire appel à nos partenaires de nous aider. Fii e waaw naɓugol ɗo kisan ka teelaajo on, waawen ñowande ɓe. Voilà, hara ɓe wattoto conci yeɗɗuɗi, hara ɓe lotto, ɓe laaɓa, ɓe watto. Parce que ɗon anndi, min, min nayi tanti julde, min miɗo waɗi ka hoore an, ko wedditaaɓe, ko accitaaɓe, ko ɗum waɗi si situation maɓɓe on no wayi ni. Sinon, en toute sincérité, c'est une femme qui est très aimable. Moi, je l'aime beaucoup. Oh. Oh là là. Oh. Min kay, naa mi wedditotoɗo haa fii hoore an. Awa. Ko mbullaari ɓe woni no ƴetti, no ƴetti wahadaaniya maɓɓe on no jokkini. Ok. Kono men jonnay Allah, ɓaa ko Allah ɓuri jogaade ka. Nayi, jonnay Allah, nani? Joni e yaay woni? Eɓɓo ɗon on mesure ɗo. Ñowen ɗi ɗo conci fof, partenaire ɓe amen ɓe wallay men ñowen ɗi na. Ɗo ko chéri, hara onon kadi o wattoto ko laba. Onon laba moƴƴa non. C'est ça aussi, hein, une organisation humanitaire. C'est le travail qui paye, mes amours. Il faut venir sur le terrain pour faire le travail, faire le constat. Merci à vous tous, mes amours. Et c'est pas fini, hein. Donc, complet robe ni. Complet robe. Mais pas de. Joni yaada woni. Eɓɓude mesure on ɗo kadi. Ko complet. Kañum e paɗɗe. Fof ni. Joni ɗum ɗo ko nde naɓoɗa ka salon ko wattata ɗon kon joni. Mi yahataa ka salon jaati. Mi weltike. Faaduɗaa o mi jaɓay. Mi yahataa ka salon. Accee mi lanndo. Ko ɗum ngalduɗen hanki. Naa ko joni mi haa inno ɗon ngari mi naɓa on. Ah, na jaɓanan ko mi haalan maa ko. Sa addi mi jaɓi mi weltike. Acci non haray toujours mi ɗaɓurti weltaade. Faamaali gasi ko seeɗa seeɗa mi inni. Jentee lan. Miɗo ala yo mi ɗaynata on. Ɗii ɗoo conci si mi addi, mi wata ko dugo e mum, mi naɓa ka teelaajo o ñowani conci ɗin. Oyi. E, naa mi boobo woni. Mi anndi, kono accee yaade e oɗon conci ɗin, dogu tanti, mi jeeji on. Dogu tanti. Accir non tun. Min kadi miɗa mari ɓe mi yiitidata, mi hollita. Holliteeɓe tawnde. Nden mi nula, nden mi nula. Ehe, wonaa wonɓe takko an. Jooni accee yaaden, jooni eɓɓe mesure on taw. Maa mi hollita ɓe. Mi teddinira ɓe. Après men tippoda mi toujours en yewtay kadi. Jooni en hollitay ɓe conci ñowaaɗi ɗi. Ɗiɗo koye naɓ ka teelaajo on. Ñowen ɗi fof watto robe nder no laba, hakko watti ɗo wara no laba. Ko ɗum woni mi he miijo amen fof. Accu tun, mi hollita taw yimɓe am ɓe min kadi ka. Honto yimɓe mon ɓe woni? Hiɓe woodi do. Honto ɓe? Hiɓe ga. Honto? Mamun ɗo. Mamun honto? Allahu Akbar. Mes amours, regardez la première vidéo. Omar est venu sur la deuxième pour voir si elle va accepter de partir au salon avec nous. Merci à tous pour la confiance. Nous sommes quelque part très, très, très abandonnés. Mais alhamdoulilah, depuis qu'elle a rencontré hier assistance humanitaire d'urgence, elle commence à gagner le sourire aux lèvres, hein, et je pense que l'espoir est permis avec elle. Allez, mes amours, je vous laisse. Bisous.